Nina-ke umuntu manizomhlinza lamehlo labakuthiwa nakho ukuhlinzwa niyamlalisa yini? Asikho isidingo sokuthi simlalise first on masi screen umuntu. So siyenza abantu baphapheme siyajova duze kweso ukwenza ukuthi kube indingindiki ungezozwa inhlungu. So usuke uzokuthi siyasebenza around ubuso but ungezwa inhlungu at all. The same, exactly the same. Siyakujova ubungena or sikujova khona ngaphakathi etheater. Absolutely. But kukhona ke abanye bazodinga ukuthi balaliswe ubuthongo ke if umuntu akakwazi ukuthi alale flat for the duration of the operation or if kukhona ezinye inkinga phazamisa ukuthi umuntu angalali still then siyamlalisa ubuthongo. Igwala mina mangithinta ngilokho ngiqhuma ngasuka nima uthi ngiphethwe amehlo ngivele ngitheleke emakhodi noma mhlambe iyiphi process eneniziguide ngathi mawunamehlo qala la uhambe la uzufike la. So emekhodi sisebenza ngama referrals kuphela. So umuntu asithi umuntu ufile ngathi unenkinga yamehlo uzoqala eclinic yangasekhaya bamscreen khona babona ukuthi ku kanjani. If bayabona ukuthi akusinto ebakwazi ukuthi bayitreat bona bazomrefera esibhedlela sangasekhaya from laphana bazomisa ke emekhodi according to ukuthi uphuma kuphi as well because angithi if abantu basuka down south bayakwazi ukuthi baye ePortshepstone abadinga ukuthi balethwe emekhodi unless if inkinga yabo abakwazi ukuthi bayelaphe ePortshepstone kanjalo even upper north khona engwelezani bakhona ezitenga abangakwazi ukuthi basize Maritzburg kanjalo. So lana emekhodi sidila nabantu ba base lana central unless if they're being referred by ezinye izibhedlela from ngaphandle.